Ok, mbala anao. Ok, mbala soroko zegny anao zao ty mbala magnaraka amin'ny vidéo tsy aboeko. Ty zegny fotony tsikato zegny magnazava fo amin'ny fivoaragna amin'ny fiainagna andavanandro, indrindra zegny ny fivoaragna tegna manokana zegny. Zegny atao hoe développement personnel zegny. Izy niany ndraiky zegny atsika somary agnazava raha hita amin'ny fiainagna andavanandro mahakasiky ny varotra zegny. Donc zegny izy koa anao zegny mba isan'olo mpivarotra zegny, izy volaniko igny azadigna ny abonné agnaty chaîne ty ato, avy eo zegny activer notification anao raha ohatra ka misy namagna zegny tokony azo rasagna amin'ny vidéo ty de andrasanao zegny izy. Koragnantsika niany zegny koragna mahakasiky varotra zegny satria tamin'izaho nivarotra paty zegny, nivarotra paty zegny za tamin'ny fotoana io, nivarotra sirop, teo zegny tegna natsapako raha ty zegny tamin'ilay nitsaboko ndraiky lay tsabon'olo ambadikinaha zegny. Donc zegny ataoko fa tandregny tsara zegny anao aminazy ty zegny. Matetiky zegny ny hita aloha zegny volantsika aloha ino lay erreur. Donc avy afara zegny antsika mivolagna hoe ino lay ialantsika erreur zay zegny, erreur zay mba misy izy mba ho applicable amintsika jiaby zegny le raha koragnako eto zegny. Matetiky zegny atsika fiainagna andavanandro zegny mivarotra, hitantsika maro be presque fafeno varotra ny tany jiaby. Fa matetiky zegny raha ohatra misy olo zegny mandeha magnontany hoe misy raha raiky zegny ambidinao, magnontany izy ohatriny to e ankamaroazany olo zegny tonga de manonkony hoe ilay prix tegna lafo, prix tegna ambony zegny. Igny zegny somary dirany hoe psychologie zegny koragnako eto zegny. Igny zegny mitovy amin'olo manjengy viavy zegny. Safy varotra zegny araka ny volaniko izy hoe marketing. Rehefa marketing zegny mila tsara ho azontsika olo fa hoe tokony ahay andangolango zegny atsika rehefa mivarotra zegny. Kenao mirasa tsy kenao aloha. Asiava ok zegny ambany izy ka magneky zegny anao amin'ny raha volaniko. Fa matetiky zegny amintsika mivarotra zegny magnontany le mpividy tonga de le prix farany ambony zegny volagninao. Igny zegny tonga de iraisin'ilay subconscient le olo mpivanga zegny fa hoe tsy ampy volanazy. De lasa tsy tandany lera io zegny izy ikoragna hoe mety possible ave mba mahazo volananty. Tiako volagna zegny. Izy ka fa tonga de hoe le prix farany lafo zegny volagninao, magniraky izy mirekile zegny anao fotoana igny. Magniraky izy mirekile zegny anao. Fa ino zegny tokony ataontsika raha ohatra ka atsika mivarotra zegny. Ny raha tokony ataontsika zegny atsika mivarotra, saritinao zegny izy amin'ny prix farany ambany, ohatra hoe izy ka misy raha 500 zegny io, agny mihitsy aloha alefanao miditra agnaty saignin'azy. Fa misy karazan'olo zegny tonga de tia raha direct zegny. Raha ohatra ka anao zegny mivarotro, exemple aty raha ohatra ka anao zegny mivarotro sirop 500 vera, 500 zegny avy eo mahazo. Tsara zegny ny volagnanao fa hoe 500 vera, fa 500 mahazo fa fahainao iny zegny. Fa matetiky zegny ndahita amintsika fiainagna andavanandro hoe rehefa mivarotro sirop zegny tonga de ohatriny sirop fa hoe 500 vera, tonga de mandeha zegny le olo sady izy tsy mety varotro de tsy azonao zegny le vola. Nefa zegny matoa atsika mivarotro zegny atsika mila vola, atsika tazo vola. Mba hieviteny problème zay zegny tonga de tokony miresaka aloha tsika mandangolango izy hoe ino tadiavinao, ohatriny volanao tegna mahazo izy ka sirop zegny 500 vera. Fa raha ohatra ka anao zegny mila ny 200 na 400, tokony zegny atsika négosy aminazy mba misy zegny atsika mahazo vola zegny. Safy matoa atsika mivarotra zegny atsika mila vola. Fa raha zay zegny raha fa matetiky hitako amin'ny fiainagna andavanandro, ohatra aminay avarotra zegny misy atao hoe be ariva. Ilay be ariva rehefa tsy lafo zegny le raha ambidy amin'ny matsagna zegny, amin'ny ariva zegny izy tokony maventy be, misy tsy aperte zegny. Fa misy faritra zegny amintsika Madagasikara zegny tsy mampiasa le système be ariva fa alony zegny le raha apetrana amin'ny prix normal, tsisy ady varotro
tsy mangala le prix latsaka igny izy aminariva zegny roboka le entagna de ariana zegny karakory fandinanareo toetsaigny zay zegny donc zegny raha ohatra ka anao zegny tampiakatra le recette-nao zegny tokony zegny anao mahay mandangolango zegny amin'ny varotsabonao fa azadigna fa ny olo araiky tegna mahay mikoragna agnatina varotro izy ihany zegny no azo bebe kokoa zegny tsara zegny raha zegny alaintsika ono amintsika mpivarotro zegny ok are agnazavako zegny anao hoe varotro zegny azadigna fa raha ohatra ka olo araiky zegny agnampidiananao raha zegny mety ho kelikely zegny varotro mety ho lafinao zegny fa raha ohatra ka anao zao ty zegny manomboky zio ty mangala ologno fa hoe raha ohatra ka anao zao ty zegny mivarotro ho ana za tontolo zao zegny iza tontolo zao koa zegny andeha hita varotro-tsabonao zegny donc zegny motiveko ihany zegny atsika mba anokatra saignintsika bebe kokoa amina varotro mba agnely miparitry zegny varotronao de ahazo vola bebe kokoa zegny anao amin'ny varotro-tsabonao zegny taperitsika eo izy niany amin'ny magnaraka tsy gnano misimisy izy ka mbola tianao zegny andeha agnazavako vidéo amin'ny magnaraka zegny izy volagno to igny azadigna miabonné aveo activer notification-nao aveo aminjegny zegny raha ohatra ka anao zegny mila fahalalagna bebe kokoa zegny makasiky ny vola tsy ampianaragna à l'école fa agnaty vidéo antsika ty misy fagnabeazagna hely zegny arabola aveo aminjay zegny misy zegny milliardaire Wesley Bill dans la Virgin amin'ny le ambany zegny de script andeha agnampanganao fa hoe mora zegny azahoagna vola anao zegny tokony azo vola na de tsy miasa mafy be fa mitsabo le raha tianao zegny izy zegny ambany io de script raha ohatra ka anao zegny tianao ho fehezigny zegny karakory ny fampiasagna ny internet social media malakilaky zegny andeha azahoanao vola zegny izy zegny lien hitanao ambany hoe online millionnaire mastery donc zegny ilagna ny fagnanaovanao investissement fampiasam-bola hely zegny izy io azonao l'information jiaby appliquenao amin'inao izy de loso koa zegny anao tapitra izy amin'ny magnaraka tsy gnano misimisy peace and love fahaiza-tsika